Ua, cas muaj ib tug nraug txog ntawd. Ua, cas tseem zoo nraug tshaj tus hnub kuv muab tes ntawd thiab. Pom xwb lauj. Peb tej no na, zoo nkauj ces yag npaum no na, taug kev mus ntsib tus txiv neej twg na, yuav tsum muab dag deev kom tag thiab tsim nyog yug los ua poj niam ib zaug. Yog lawm, tso. Ua, cas muaj ib tug txiv neej tuaj txog pem sab, mas ceev li os. Cov laus tseem kom kuv tuaj mus nrhiav nyuj tau li cas tiag. Koj puas kam kuv nrog koj mus nrhiav nyuj thiab na? Txawm koj tsis tuaj nrhiav kuv los kuv twb tuaj nrhiav koj ne. Tej no na zoo nkauj tag npaum no na. Kuv mam mus kuv, koj nrog kuv mus ib pliag kuv cov nyuj ceeb os, kuv nrhiav tsis tau nyuj. Es koj txav kuv mus kuv xwb. Kuv mus thiab mas. Tso kuv. Tso kuv. Tsis tso na. Koj thiab kuv twb tsis sib paub na. Kuv tuaj mus nrhiav nyuj es kuv tuaj ntsib koj no xwb, koj ua cuag no cuag no kuv na, es koj yog twg kuv tsis paub li, tso kuv. Koj tsis paub kuv los kuv twb paub koj ne. Txaj muag rau lawv na, muaj neeg pom. Tsis txaj li, peb mus nrhiav cov nyuj. Koj nrog kuv mus kuv nrhiav tau nyuj. Nrhiav tau koj mas, nrhiav tsis tau nyuj los mas nrhiav koj pab. Kuv xav tias kav liam txhob mus nrhiav nej cov nyuj, mus si tom cov hav tus zoo nkauj na. Tsis nrhiav nyuj kuv txiv cem na. Tsis cem li mas pab. Ib pliag nyuj pawv tas kuv txiv cem os. Tsis pawv li mas, mus na, ib pliag wb mus ua si los mam mus nrhiav pab. Nws muaj tshuaj mus si no ho. Koj coj mus saum twg? Zoo no twb tsis zoo, ua si twb tsis lom zem li. Kuv maj maj mus nrhiav nyuj li os. Koj mas twb tsis paub koj li. Nus, koj tau nraug hluas nkauj pw dua li na. Ua yuv, kuv es tseem mos mos niaj hnub tuaj nrhiav nyuj xwb es nraug nkauj pw cas kuv twb tsis tau pom hluas nkauj, xyov hluas nkauj zoo cas li os. Saib tej no na, mos npaum no na. Ua, cas nej tej no yuav mos luaj li os. Tsis tau kov dua ib zaug li os, ua cas zoo kov luaj na los. Ua rau peb muaj siab li os. Ua tus muam, cas nej yuav dawb yuav mos tag npaum no li os. Ua, hais tiag tiag li os. Hais npaum no tiag es koj puas kam hlub nrog kuv mas? Ua tus muam, yog nej hais npaum no ces peb kam los mas. Es kav liam wb tsis pais nrhiav nyuj li os. Tus nus, yog koj hlub kuv tiag ces koj nrog kuv pw kiag tiag no kuv thiaj ntshai tias koj hlub kuv tiag yom. Tau kawg mas, tab sis koj puas hlub kuv tiag mas? Hlub mas. Kuv tsis tau nrog poj niam pw dua lauj. Kuv mam qhia koj mas na. Ntshai cas wb ua no tag koj tham tus tshiab ne. Tsis tham li os, tham koj xwb ho. Ua li ntawd yog koj kam ces thiab koj hlub kuv ib leeg ces ua los ua, kav liam wb tsis mus nrhiav nyuj li os. Ua, zoo ua kawg yom. Zoo ua mas. Tau koj niam, zoo ua npaum no kuv thiaj hais koj mas. Tau koj niam thaij kuv yom. Zoo ua npaum no ne. Tus muam, koj los av tag li os. Ua nej mas haib tiag tiag li os yom. Koj los av tag li os. Ua, tus haib npaum no tos nej ho xav ua yom. Yog mas. Nej haib tiag tiag li. Ces wb ua tas ces wb nrhiav kuv cov nyuj yom. Ces tsis pom kuv cov nyuj li as. Tuaj ho kuv yeej kheev kheev tuaj nrhiav tej kwj ha no thiab tej no zaub ntau ntau, nyuj yeej kheev kheev tuaj noj tab sis yam tag kis no ua li hais ntshe xuaim tuaj ntsib koj ces kuv thiaj li tias kuv nrhiav tsis pom kuv cov nyuj li ntag. Li ntawd ces ua no, tsis pom koj cov nyuj li ces rov qab mus ib teg ntxiv yom. Rov qab mus ua thiab. Rov qab mus ua dua. Tsis ua. Ua mas, rov qab tsis pais kiag xwb. Kav liam wb tsis ua mas. Twb tsis xav ua. Tsis ua. Tsis xav ua li os. Ua, ua thaj tsis cas kuv tuaj sab hauv no thiab os. Ua mas tsis tau nrog hluas nkauj pw li mob daus. Rhiab daus. Ua no xwb, sab sab kuv li os. Sab daus. Sab daus. Ua no xwb sab daus. Ua tau os. Sab daus tsuag. Tau, tau sab daus, tau. Cas koj keej luaj, tuaj hauv qab tuaj saum toj los, tuaj saum toj tuaj hauv qab los cas koj keej luaj los. Kuv twb kom txhob ua, kuv los av tas li. Sab dhau. Tus no tsis nrhiav nyuj mus tsev xwb sab dhau. Sab ho. Es kuv, koj es puas tau kuv? Koj muaj zog. Es txog no xwb, sab kuv dhau. Sab thiab. Kuv es koj sab ces koj es kuv. Ha, kuv es thiab. Koj es kuv sab sab. Es kiag xwb mas. Koj es, koj twb muab kuv, kuv twb sab tas no kom kuv es koj thiab. Kuv los hais tsis sab thiab mas nim yog koj xwb tas na. Koj muab kuv ua no tag kom kuv es koj ces kuv tsis poob peev. Sab ib yam xwb. Kuv es koj ces ntshe kuv ua nyuj nkag xwb os. Txhob hais ntawd mas. Sab kuv li os. Koj ka nplaim dhau na. Koj es tsis hlub kuv li. Kuv, koj tuaj kuv ua kuv sab sab es koj tseem kom kuv es koj thiab. Sab koj los tsis sab kuv mas sab ib yam xwb os, twb ua ib yam ne. Kav liam mas. Sab kuv mus no ces kuv mus txog tsev kuv tsis noj ua dim xwb es. Noj los mam noj mas nyuam qhuav ntsib tej zoo cas yuav ywg lawm lauj. Wb ua nkauj nraug zoo tag mus no thiab yog koj hlub kuv tiag ces wb mus zaum ntawm npawb tsuas ntawd sib hlub ib pliag ua pais yom. Li ntawd mas. Ua tus hlub, ua ces lawv ceb tso yom. Kav liam tsis tau daw li, daw koj nyuaj dhau, yog kiag hauv tuaj xwb mas. Li ntawd los ua li kiag. Ua tsaug kuv maj li os. Tsuas tau tsis tau li na. Tsuas mas. Mas ntsis mob dhau. Tus hlub, wb ua nkauj nraug zoo mus no koj txhob dag kuv na, thiab txhob tham dua tshiab, yog koj tham dua tshiab mas kuv mus dai tuag kiag kuv a miv los na. Kuv tsis dag koj li os, thiab kuv tsis tham dua tshiab li mas, tham tej leeg xwb os. Li ntawd tiag na? Tiag mas. Ces wb pais tsev os. Pais mas. Yus mas zoo siab tas tas li. Tau deev ib tug tub hluas tsis tau nrog poj niam pw dua li, yus nyuam qhuav tau tes ntawm tshiab tshiab kiag xwb, nws mas quaj li quaj rau yus tes xwb. Kav liam, zoo siab dhau. Ua, cas muaj ib tug nraug txog ntawd. Ua cas tseem zoo nraug tshaj tus hnub kuv muab tes ntawm thiab. Pom xwb. Hnub nram nroog no sab kawg li. Rau siab tsam tsaus ntuj tsis txog pem zos. No ces no yus tseem qhaj qhaj. Tus nus koj mus dab tsi los na? Koj ua tsi tus muam? Kuv pais nram nroog los xwb. Koj mus nram nroog los ntag. Ces koj yuav zoo nraug luaj li os, zoo nraug no mas thiaj tsis nrog nram nroog los tiag li os. Yog mas, koj pais dab tsi los tus muam? Kuv mus si xwb as. Ces kuv maj pais ces kuv pais. Es txhob maj tus nus, kuv nrog koj pais thiab puas laib na? Ces peb zoo si tseem tshuav deb deb lauj. Deb los mus kiag tiag, nrog koj mus na na. Pais laib kawg mas. Ces pais yom. Tus nus, Peb tej no haib npaum no na, es koj puas kam hlub nrog kuv na? Kam mas. Koj kam ces mus pem yog. Maj mam, mob mob cas ib pliag sav. Pom xeeb ua ces siv zog ntag ho thiaj txaus yees ho. Maj mam ntsis mob thaum os. Hais dab tsi? Koj qhia mus dab tsi yom? Yog, koj muaj tseeb thawj loj li. Saib lawv cov neeg tuaj no hmov tshaj puab tiag. Pheej, tig tom no kuv hais dab tsi koj? Pheej, koj txhob tu siab, kuv twb muaj hluas nraug zoo thiab, koj mam li mus nrhiav dua tus tshiab, txawm tias yav tas los twb tau sib daj sib deev los ntshe ua chaw tshua ntawm koj thiab kuv xwb. Yog hais tias koj pom tus twg zoo los koj kav tsij mus nrhiav dua na. Ua, hais dab tsi li koj na? Koj twb tias koj hlub kuv ib leeg xwb ne, cas hnub no koj hais no no? Thov txim os Pheej, kuv yog hom neeg xav deev xwb, tsis xav yuav, koj mam li mus nrhiav dua tus tshiab os. Ua, cas koj siab phem luaj li. Koj twb dag tau kuv lub cev nraug xwb puas tas rau koj, cas hnub no koj muab tso pov tseg no no? Thov txim os, es ua tsaug yav tag los koj tau nrog kuv pw os, kuv mus na. Ua, tos kuv hais koj tso mas. Nkauj no cas siab phem luaj li ne. Tau yus lub cev nraug xwb tag ces tseem tso yus tseg. Chim siab dhau, ntev tuag xwb yus na. Mus muab niag Yeej Ib ntawd tu moo tso, zoo li nws nyiam yus thiab. Mus muab nws tu moo tso, yus twb muab niag Pheej tu moo lawm, mus muab nws tso tseg thiab tso. Ua, cas ob peb hnub no tsis pom koj tuaj ntsib kuv li na? Yeej Ib, kuv tab tom yuav tuaj hais koj na has, koj tuaj txog no ces kuv hais kiag koj yom. Es ua, koj yuav muab tsis hais? Yeej Ib, kuv yuav hais rau koj tias ntawm koj thiab kuv ces tso tseg txij no vim kuv muaj hluas nraug zoo. Es ua, koj twb tau kuv lub cev nraug xwb tag ne los? Koj tsis nco qab puag thaum wb sib ntsib los koj tias koj tau kuv lub cev tag koj mam li hlub kuv thiab koj twb yuav kuv no ne, cas zaum no koj hais tsis no no? Tias Yeej Ib, kuv yog hom deev xwb tsis yog hom yuav. Txij no mus koj txhob tuaj ntsib kuv na Yeej Ib, kuv mus. Ua, tos tso mas. Ua, tos kuv hais koj tso mas. Tus toom hluas nkauj ne tsis muab yus tso thiab, tau yus lub cev tag tsis muab yus tso thiab. Cas ua neeg nyob yuav txaj muag luaj li, ntshe mus dai tuag xwb los txaj muag dhau. Ua, ua, koj siab phem dhau ces hnub no kuv tuag mus, kuv mam li ua dab los tos koj xwb. Siab phem ua luaj, dai tuag kiag kom nws mob siab soj, niag siab phem diam. Dai caj dab, cas ho tuag tsis zoo, ntshe yuav dai ko taw, dai ko taw thiaj li maj mam tuag thiaj li. Siab ua luaj, yuav dai tuag, dai no thiaj tuag sai ua, no ntshe tuag qeeb dhau lawm, ntshe dai yus sab tes xwb os. Dai yus sab tes thiaj tuag zoo, maj mam tuag thiaj tsim nyog tuag ib zaug. No mas tuag kiag rau nws saib xwb lauj. Tuag kiag xwb. Dai sab tes no, thaum twg mam tuag ne, zoo li tsaug tsaug zog xwb a. Tus nkauj no siab phem dhau, tseem muab yus tso thiab. Tuaj dai ko taw tuag tso, zaum no mas nws yeej tsis tau pom yus ib zaug kiag li ntag mas. Khib kom kho thiaj tuag, yus dai ko taw kom nws maj mam tuag kom nws hnov ces yus tuag kom nws mob siab ntag lauj. Kom nws mob siab, nws quaj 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 no, no kom yus maj mam tuag. tuag kiag. Dai tuag kom nws, mas cas twb tuaj dai tuag tseem hnov ntawg qws thiab ne. Ua tsis tau zoo tuag as. Tus twg tuaj nyob ntawm kiab sav. Npawg, koj tuaj dab tsi koj? Dai tuag, dai tuag. Koj tuaj dab tsi koj? Tuaj dai tuag thiab. Koj tuaj dai tuag thiab? Hais tsi? Li ntawd wb txhob tuag, wb sib tham tso. Ua, dai hluas los tam no wb sib tham soj ua cas koj tuag. Tuag, tuag deb, tuag ze ze no. Ua cas, ua dag tsis tau yog. Tuaj sib phoom no ces los sib tham tso. Koj tuaj tsis ua, tuaj dai tuag thiab no npawg. Cas koj yuav tuaj dai tuag thiab los koj puas muaj kev chim siab ib yam li kuv? Kuv mas chim siab tshaj plaws npawg. Kuv muaj ib tug hluas nkauj na, nws hlub kuv tshaj plaws, kuv los hlub nws tshaj plaws na. Thaum nyuam qhuav sib tham na, ces wb tuaj mus ua si ces nws cia li hais tias nws muaj nraug tshiab, nws muab kuv tso, es nws muab kuv lub cev nraug xwb ua puas tag li. Ces kuv chim siab dhau heev ces kuv thiaj tuaj dai tuag no ha. Xav tias ntshe tsis muaj neeg, yus ib leeg thiaj tau tuag no, tseem tuaj pom koj nyob ntawd thiab tsis tuag thiab. Thiaj li hu kom koj los nov sib tham seb ua cas koj tuaj dai tuag thiab no. Es koj niam zoo yam kuv thiab, es kuv tsis zoo ntawd thiab. Koj niam zoo ib yam kuv thiab. Ces tus hluas nkauj, tus sib ntsib no mas nws sib sib hlub mas kuv tsis tau nrog ib tug hluas nkauj pw na. Ces nws hais tias kom kuv cia li muab kuv lub cev rau nws ces mas nws hlub kuv ib leeg xwb thiab es thaum twg kuv tuaj yuav los nws yeej kam tib si na. Ces kuv nrog nws ua niam txiv na, ua niam txiv txaus ces tsis pom nws tuaj nrhiav kuv li. Ces kuv mus nrhiav nws tom tsev ces nws cia li hais tias nws muaj hluas nraug lawm es kom wb sib tso no ces yog kuv ces xiam phem tag, kuv lub cev nraug xwb no ces rau nws muab ua kuv lub cev luaj tag. Tam sim no tus twg los yeej tsis kam yuav kuv ces chim siab thiaj txaj muag dua ces kuv thiaj tuaj dai tuag na. Xav ntshe tuaj dai tuag ntawd thiaj li zoo dai tuag na ces tseem tuaj mloog, nyob ntawd tseem mloog koj qoj vus vawg vus vawg na no kuv xav ntshe yog leej twg ua cas na no na. Saib na cas ua koj tias koj tuaj dai tuag thiab ni, koj saib kuv txoj hlua dai tuag tseem nyob no. Cas koj niam zoo kiag li kuv thiab na. Es koj niag hluas nkauj ntawd hu cas thiab nyob qhov twg na? Kuv tus yog niag huab no na, es koj tus hu cas thiab? Los, puas yog mas? Yog. Kuv niag ces hu huab thiab los mas. Yog huab thiab. Hais tsi? Ua, tsis yog tib tug los? Puas yog niag huab es tug tug kev pom kiag hluas nraug mas niam thaiv kiag no, thaiv kiag no, thaiv kiag no na. Hais tsi los mas, kuv nraug no ces thaiv kuv kev koj ces thiaj coj kuv pais ua no los mas. Kuv cev nraug xwb ces xiam rau niag pog huab ntawd los yog. Kuv xav tias ntshe kuv tib leeg thiaj tus tev no es nws tseem tev koj thiab. Kuv na, txij kiag thaum es yug kiag los loj luaj li no na yeej tsis tau muaj leej twg tev kuv li na. Pog ntawd muab kuv coj mus tev thawj thawj thib na, kuv thiaj mob siab tag mus no thiaj tuaj dai tuag npawg. Npawg lauj, yog li ntawd yog ntshe wb ob leeg rau niag pog Maum Laib ntawd muab wb tev lauj na. Yog mas, niag pog huab ntawd mas nws hais rau kuv tias nws mas yog cov neeg xav deev xwb tsis xav yuav no. Nws kuj hais li ntawd rau kuv thiab tiag. Yog li ntawd ces txhob dai tuag mus tsev mas mus nrhiav tus tshiab. Ua li mas, niag pog ntawd. Yog tuaj tuag pog ntawd ces tsis koob qhaj li os. Xub pais nrhiav tus tshiab. Txoj sia no tseem muaj nqis npawg. Yog kwv mam nrhiav tus tshiab. Dag tsis laij ces kav liam pov tseg kiag nws nyob no xwb. Kav liam. Kav liam mas. Tsis saib dab tej hluas no tsis nqa, nqa los ua li ua ntau wb tuag xwb. Cas yus txoj sia no muaj nqis txhob tuag tej hluas nkauj dog dig no.